Hello semua, welcome to MX Missionary Tech Channel. So ini ialah my first video untuk ini channel. Untuk channel ini saya akan share konten ataupun information berkenaan dengan heavy machinery. Untuk masa yang terdekat nih saya akan share banyak information berkenaan dengan excavator, macam mana teori untuk excavator dan juga cara-cara untuk buat maintenance untuk excavator, dan saya akan uh, share lah dalam konten nih, oke? Beberapa video saya akan datang, saya akan lebih fokus kepada excavator lah, oke? Sebab ini adalah bidang yang saya lebih tahu. Untuk mesin-mesin yang lain saya akan juga share, tapi buat masa sekarang saya akan lebih fokus kepada excavator dahulu, oke? So ini adalah channel saya yang kedua di YouTube. So untuk channel yang pertama kamu boleh cek Max Roy Michael, dan saya ada bagi link di description, kamu boleh cek. Dan siapa yang belum subscribe, kamu boleh subscribe. Untuk channel itu saya lebih share video berkenaan dengan cara kami buat maintenance untuk heavy machinery, dan juga kami ada buat restoration untuk heavy machinery dari mesin yang buruk sampai ada jadi mesin yang cantik. Kamu boleh cek, kamu boleh klik link di bawah, dan kamu boleh cek semua video yang saya sudah post di channel Max Roy Michael. Oke, untuk heavy machinery ini dia ada banyak jenis. Dia ada banyak lah jenis. Kalau sekarang punya zaman memang sangat banyak jenis heavy machinery. So, macam dalam gambar ini saya bagi tengok semua lah ini. Ya, ini ialah jenis-jenis machinery yang ada excavator, bobcat, ada uh, roller dan sebagainya lah. Ini adalah kebanyakan mesin yang ada di sekeliling kita sekarang lah, terutamanya dalam construction site. Kamu akan nampak banyak mesin di sana. Agriculture pun guna mesin ini, forestry pun guna mesin. Yang selalunya kita nampak di mana-mana, kebanyakannya ialah excavator. So excavator ini lebih banyak digunakan lah untuk construction kah, forestry kah, agriculture. Oke, kalau kita tengok construction untuk bangunan, construction untuk rumah, semua penyediaan tapak tuh kita akan gunakan excavator lah untuk buat pengorekan dan untuk menyediakan tapak supaya bangunan didirikan, oke? Excavator ini yang saya akan banyak share lah information dalam video-video saya akan datang. Sebab saya akan fokus untuk excavator, oke? So ini adalah excavator. Beginilah bentuk excavator. So dia ada bucket, dia ada hydraulic bucket cylinder, dia ada stick, dia ada hydraulic stick cylinder, dia ada bomb, dia ada hydraulic bomb cylinder, dia ada swing drive, dia ada trackpad, dia ada cabin, main control valve, counterweight, dan ya inilah part-part yang ada dalam excavator lah. Oke. Untuk video akan datang saya akan terangkan lebih detail lah apa semua part-part yang ada di dalam sebuah jentera excavator. Untuk video kali ini saya just buat untuk pengenalan saja secara ringkas. So sebelum ada excavator sebenarnya apa yang digunakan untuk buat kerja-kerja pengorekan, oke? Salah satu dia ialah inilah, ini mungkin tools yang digunakan di zaman dahulu lah sebelum ada excavator, sebelum ada mesin excavator inilah. So mungkin ini ialah tools-tools yang digunakan lah untuk mengorek. Dalam perubahan zaman tuh mungkin ada peningkatan teknologi, tools yang seterusnya digunakan untuk pengorekan ialah inilah. So mungkin orang sudah improve teknologi, so orang buat satu tools untuk lebih menyenangkan kerja-kerja pengorekan, so orang buat inilah, ini cangkul. Selepas itu mesin ini diciptakan lah. Ini ialah, kalau saya tidak silap, ini ialah William Otis yang cipta pada tahun 1813. So ini adalah kira
first excavator yang diciptakan lah. Excavator lama dorang masih menggunakan kabel untuk operate ini mesin lah. So dulu dorang lebih gunakan kabel lah sebelum hydraulic system dikenalkan. Dia ada bucket, dia ada boom, dia ada kabel untuk kasih gerak dia punya bucket dengan boom. Nah inilah excavator di zaman dahulu lah sebelum hydraulic excavator diperkenalkan ataupun diciptakan. So zaman sekarang kita sudah menggunakan hydraulic excavator lah. So semua excavator pun berfungsi dengan menggunakan hydraulic system. Saya akan terangkan sedikit berkenaan dengan hydraulic system ini sekejap lagi. Untuk hydraulic excavator ini dia ada banyak jenis lah. Kalau sekarang di pasaran kan, kalau hydraulic excavator dia sangat banyak model. Kalau kamu tinggal pun nama dia pun banyak sangat. Kalau hydraulic excavator ini dia ada mini excavator, small excavator, large excavator, dan ada lagi yang besar punya lah. Ini untuk mining punya kan. Ini adalah size machinery yang ada sekarang lah, ini excavator. Dia ada yang kecil punya 1,7 ton, 3,5 ton, dia ada 5,5 ton, dia ada 8 ton, 14 ton, 14,5 ton, dia ada 23 ton, 30 ton, dengan 35 ton. Tapi ada lagi yang besar daripada ini ada. Oke, jadi begitulah serba sedikit berkenaan dengan excavator. Introduction berkenaan dengan excavator, part-part, komponen yang ada dalam excavator, macam mana evolusi excavator, dan juga berkenaan dengan dia punya size-size yang ada sekarang lah. Oke, sekarang saya akan share berkenaan dengan hydraulic system, yang mana sistem ini adalah sistem yang digunakan dalam excavator ini untuk membolehkan excavator itu bergerak. Hydraulic system ini ialah sistem yang menggunakan tekanan minyak hidrolik untuk menggerakkan komponen-komponen dalam excavator. Hydraulic system ini sangat penting untuk excavator sebab ini adalah sistem utama bagi excavator. Sistem hidrolik ini akan kontrol movement excavator itulah, macam mana dia boleh bergerak ke depan, boleh gerak ke belakang, dia boleh putar ke kiri dan pusing ke kanan, dan juga macam mana dia mengorek tanah, angkat dia punya tangan. Nah semua tuh bergantung kepada hydraulic system. Ini adalah basic untuk hydraulic system, macam mana sebenarnya hydraulic system ini berfungsi dalam excavator. Ya, ini ialah basic hydraulic system. Ini ada fuel tank, ini adalah storage untuk hydraulic oil. Lepas itu minyak akan bergerak pergi ke filter. Lepas dari filter dia akan pergi ke hydraulic pump, yang mana engine akan bagi power untuk hydraulic pump untuk pump minyak hidrolik untuk masuk ke dalam komponen-komponen hidrolik dalam excavator ini. So hydraulic pump ini akan pump minyak hidrolik dengan tekanan yang tinggi. Dia akan hantar pergi ke komponen-komponen hidrolik, dan tekanan hidrolik itu dia akan dikawal oleh pressure regulator, yang mana pressure regulator ini dia akan kontrol tekanan minyak yang masuk ke dalam komponen-komponen hidrolik bagi memastikan tekanan tidak terlalu tinggi ataupun tidak terlalu rendah, dan bersesuaian dengan tekanan yang diperlukan bagi excavator itulah. So selepas pressure regulator ini dia minyak akan travel pergi control valve, dan control valve ini dia akan control movement untuk excavator ini lah. So dalam control valve ini semua function untuk excavator bergantung kepada control valve. So control valve ini yang akan control semua movement excavator lah. Selepas dari control valve ini dia akan hantar minyak pergi ke hydraulic cylinder. So ini ialah hydraulic cylinder. E ini ialah
minyak yang masuk untuk tolak piston nih ke bawah. So, untuk B ini minyak akan masuk dan tolak piston nih untuk keluarkan piston tuh. Jadi bila minyak masuk ke dalam pot E ini, piston ini akan masuk ke dalam. Oke, bila dia masuk ke dalam, minyak yang ada dalam pot B ini dia akan balik ke tangki. Oke, so bila minyak ini masuk ke laluan B, jadi semua minyak yang ada di kawasan E ini dia akan balik ke tangki. Oke. Oke, so begitulah bagaimana sistem hidrolik ini secara basic berfungsi di dalam sebuah excavator. Jadi ini secara ringkas sahaja berkenan dengan hydraulic system. Just a very basic diagram untuk understand macam mana sebenarnya hydraulic system ini berfungsi dalam excavator. Itu sahaja untuk video kali ini secara ringkas berkenan dengan hydraulic system. So untuk next video saya akan share secara details berkenaan dengan hydraulic system ini. So saya akan share komponen-komponen hydraulic yang digunakan dalam excavator, dan juga saya akan share lebih details bagaimana sebenarnya hydraulic system ini berfungsi dalam excavator. Oke, itu saja untuk video kali ini. Kita akan jumpa di video yang seterusnya.